Yes, good morning, mga kasimanwa. Presente kita makaron iya sa Chapel of Saints kung siin makararo ikayuwang adlaw it public viewing karon sa burol ni Sir Johnny Dayang, ro dati nga veteran nga journalist iya sa probinsya it Aklan man. So, makaron, iya ro aton nga mga katapo it pila ka mga kapulisan ag mga media man. O, para ngani sa ginahiwat kara nga public viewing kay Sir, o kay Tay Johnny Dayang. Presente makaron nga nakahaya ro lawas ni Sir Johnny Dayang iya sa Chapel of Saints, iya ron sa Saint John the Baptist Cathedral. Ag makaron ngani, mga kasimanwa, may ginahiwat kara nga misa, hinduna nga alas 9 it agahon, iya sa Saint John the Baptist Cathedral. Ag hinduna man nga alas 3 hay pagadaehon ro ana karon nga patay nga lawas sa new municipal building it Kalibo para sa ginapatigayon nga necrological service. Ag hinduna karon nga gabii hay may ginahiwat nga tribute ro aton karon nga Aklan Press Club Incorporation. Ag hin-aga karon, mga kasimanwa, adlaw it Sabado, may ginahiwat pa gid karon nga misa, alas 9 it agahon, iya man ron sa Saint John the Baptist Cathedral, ag pagkahapon ngani karon, hay pagadaehon eon imaw it ana karon nga pamilya, partikular ana karon nga mga unga, idto karon sa Metro Manila. Sa May 4, hay hasta it 7, hay igahaya ro ana karon nga lawas, ina sa may Makati City. Ruyon hay base sa ginpahayag karon ni Sir Robin Lacerna sa bilog sa mga malapit nga tawo kay Tatay Johnny. Sir, good morning. May mga pila man ka mga kapulisan naton iya ron naka-duty or pagbantay kara sa raya nga Chapel of Saints. Magabaylo ron mga ano. May 7, mga kasimanwa, hay igahubong imaw sa Manila Memorial Park. Ina ron sa may Sucat, Parañaque. Uman, igahubong imaw ra May 7, ina sa Manila Memorial Park sa Sucat, Parañaque, mga kasimanwa. Ag iyon man ngani karon, do ana nga mga unga, o, iya sa banwa it Kalibo. Ro unga kara ni Tatay Johnny, mga kasimanwa. May-ada man kara nga sangka individual, no, si tatay, nag-agto man, nagbisita. O, makaron nga agahon. Ag nagabantay ngani makaron, iya sa sueod, makit-an naton ra ana nga gumankon. Gumankon. Gumankon ni Tatay Johnny. May mga nag-agabutan naman ngani karon nga mga bisita, no, nga nagatan-aw kara iya sa nakahimlay nga lawas ni Tatay Johnny, mga kasimanwa. Iya man ro mga pila naton ka tapo it mga media para ni sa ginpatigayon karon nga public viewing, mga kasimanwa. Kung matandaan naton, si Sir Johnny hay una nga gindala kahapon iya sa Saint John Cathedral. Partikular iya sa Chapel of Saints. Hinduna, mga kasimanwa, abangan naton ro misa, hinduna nga alas 9, iya sa katedral. Pagadaeon mo iya ra sa sueod it katedral. Para ngani sa ginahiwat kara nga misa para kay Tatay Johnny. Abon man kara nga mga tawo iya ro nagabisita makaron, no? Nagasimpatiya kay Tatay Johnny, mga kasimanwa. May mga makaron may ginahiwat nga pagpangadyi or pagpangamuyo makara idto sa sueod. Ito aton nga mga opisyales man iya sa katedral. May ano pa kahapon, may mga ano pa. May mga ano pa. Makita naton, abo ro mga tawo nga nagabisita makaron iya sa Chapel of Saints, kung siin nakahamyang ro patay nga gawas ni Sir Johnny Dayang. Pag-abot karon nako sa may ining basketballan, muno ka nilong sa barangay yun. May mga gintao man gali kara nga, or ginhalad nga mga bueak ro pila ka mga nagbisita iya kay Tatay Johnny. Bilang tanda ron it anda karon nga simpatiya o pagpalangga kay Tatay Johnny, mga kasimanwa. So, abangan lang naton hinduna, mga kasimanwa, ro ginahiwat nga misa, hinduna nga alas 9 ron, mga kasimanwa. So, standby lang anay kita sa mga pila ka mga updates maghalin karon iya sa Saint John the Baptist Cathedral, partikular iya sa Chapel of Saints, kung siin nakahimyang ro gawas ni Tatay Johnny. So, ruyon, mga kasimanwa, ro aton nga mga natipon nga balitaan maghalin karon iya sa aton nga area of responsibility para sa patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko with kasimanwang Jeneline Gano. Ako man si kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.